Sslam n Baba Ṛebbi fell-awen s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Lehna, talwit d lferḥ ad d-ikcem ulawen-nwen di teswiɛt-agi. Qqimet-d yid-neɣ tikkelt nniḍen ad nsel i wayen d-tura tektabt iqedsen. Imeslayen-agi d-nettawi, nettawi-ten-id si lɛinṣer n tira iqedsen i d-yekkan sɣur Sidi Ṛebbi i d-iweḥḥa i yiqeddacen-is. Tikkelt nniḍen daɣ nuɣal-d ar ɣur-wen s inebgawen-nneɣ, Dda Yidir akked Dda Ɛli, ad s-nini mreḥba yes-wen. Azul fell-ak. Ɛeslama-nwen. Ma ulac uɣilif a Ɛli, s kra imeslayen ar tedwilt-agi gar ifassen n Sidi Ṛebbi, iwakken ad tt-ibarek, wid i d-ittwalin daɣen ad ttubarken. Amin. Amin. Ḥemdeɣ-k, cekkreɣ-k a Baba Ṛebbi ɛzizen, keččini i ɣ-d-ifkan taqaɛet-agi i wakken ad nefreq awal-ik. Ayen i d-neqqar a Baba Ṛebbi, mačči d ayen yebɣa umdan, lameɛna d ayen yebɣa wawal-nnek yellan yerṣa deg wul-ik a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, awal-ik ad yili d tafat i yimdanen merra, ad yili d tafat i widak i d-yettnadin ad issinen tidet, ad issinen tidet di laṣel-is neɣ laṣel n tidet. Nebɣa a Baba Ṛebbi imeslayen-agi ad kecmen ulawen n yimdanen, u ad k-issinen, ad lḥun yid-k, u ad jerrben tazmert-ik, ad jerrben leḥmala-inek, ad jerrben a Baba Ṛebbi d keččini ad yuɣalen d Ṛebbi-nsen, d kečč ad yuɣalen d Baba-tsen, u d keččini a Baba Ṛebbi ad aɣ-iseddun di tafat, di teswiɛt-agi kat nettnadi talwit a Baba Ṛebbi, i wakken nekkni kan ɣef leqdic-agi a Baba Ṛebbi ad tili d lbaraka i yimdanen merra i d-ittwalin di tmurt-nneɣ. Amin. S yisem n Mmi-k ɛzizen Sidna Ɛisa Lmasiḥ i k-d-ssutreɣ. Amin. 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 Nuɣal-d ar ɣur-wen tikkelt nniḍen, nebɣa ad d-nawi ameslay akken i t-id-nebda di tedwilt iɛeddan ɣef wayen yeɛnan lextana neɣ ṭṭhara, mkul amḍiq amek i s-qqaren, mkul amkan d acu, amek i s-semman. Lameɛna aṭas deg-wen aytmaten neɣ tiyessetmatin, n wakk dagi yumnen s Lmasiḥ, wid ur yumin ara, xeddmen ayagi mebla ma sɛan, mebla ma fkan-as lmeɛna amezwaru n tidet, i amek yella. Ad uɣaleɣ ɣer Dda Yidir, ad s-iniɣ ma yella kra n wawal i tesɛiḍ ɣef wayen yeɛnan lextana-agi akked ṭṭhara, awi-t-id qbala. Am wakken i nebda di tedwilt iɛeddan, nehder-d ɣef wayen ɛnan ṭṭhara neɣ lextana. Nwala awal n Sidi Ṛebbi acu i d-ihedder, amek i t-id-yefka di lweɛd i Sidna Ibrahim, yefka-yas-d d acu d lmeɛna-is, amek i ilaq ad truḥ si lǧil ɣer lǧil. Yeǧǧa-tt-id, yenna-yas mkul ddekr yellan deg uxxam-ik ilaq ad yettwaḍher. Tusemma, ayagi wakken ad yesɛu, ad yili wayen-nni d licara. Lemɛahda i yexdem Sidi Ṛebbi i Sidna Ibrahim. Uqbel ad nkemmel ar zdat, bɣiɣ ad d-smektiɣ, axaṭer aṭas i nehder ɣef Ṣara, tameṭṭut n Sidna Ibrahim, nenna-d texdem yir leḥsab akkagi, aṭas n leḥwayeǧ i texdem. Nenna-d daɣen belli isem n Sidna Ibrahim, Abram, yuɣal Abraham, d ababat n waṭas n leǧnas. Bɣiɣ, axaṭer, jbiɛ Rebbi, am akken ur d-nenni ara belli Saray tuɣal d Ṣara, ittusemma d tayemmat, tiyemmatin, yeɛni, n waṭas akkagi. Ayagi yelha, ad d-nini ayen i d-yenna wawal n Sidi Rebbi ɣef mkul lḥaǧa, ama d ayen iɛewjen, ama d ayen iseggmen. Axaṭer tira iqedsen llant-d dagi, i wakken ara d ttrebga, ad nissin nekkni amek ilaq ad neddu deg ubrid n Rebbi, ad nissin amek ara nkemmel lebɣi-ines. Zeɛma nezmer ad nɣer akka kra n tseddarin, neɣ amek yeɛni Ɣer-d, tefkeḍ-d kan ixfawen akkagi, i wakken s kra n d-isḥessisen, ma yella sɛan akka la Bible gar ifassen-nsen, zemren ad ɣ-d-ḍefren. Iya, aql-aɣ deg udlis n Laṣel n ddunit. La Genèse, oui. Ih, Laṣel n ddunit, ixef wis 17. Nehder-d yakan, aql-aɣ tura, nezmer ad nelḥeq-d ɣer tseddart tis 15. Yura, Illu yenna i Abṛaham, sya d asawen, ur ssawal ara i tmeṭṭut-ik Saray, yeɛni tageldit-iw, tageldit-iw, axaṭer isem-is ad yuɣal Ṣara. Tageldunt. Tageldunt. Axaṭer tikkelt-nni iɛeddan nenna-d tagelliḍt, netta isem-is tageldunt. Tageldunt-iw. Ouais. Tageldunt mačči tagelliḍt, mačči tageldunt. Tusemma, princesse. C'est pas, ur ttili ara d une princesse, mais la princesse. Tusemma n yigduden akk i tettuɣal, isɣezzef isem-is. Isewseɛ-it, iruḥ si mkul tama f yigduden akk. Akka. Ini-as ad tt-barkeɣ yerna ad k-d-fkeɣ seg-s aqcic. Dagi daɣen, nwala dagi i d-yudder belli mačči ɣef wayen ɛni mačči d Smaɛil-nni i f i d-nehder akken ara yetwerten, dagi ini seg-s, yeɛni si Ṣara-agi, tura mi ibeddel isem, ad tuɣal d tayemmat, deg-s ara s-d-yekkes, ara s-d-yeffɣen uqcic, yeɛni ara t-iwerten, ay tusemma, zemreɣ ad d-iniɣ ay irefden isem-is, wa irefden liman-nni i yesɛa Abṛaham, ad tkemmel ɣer zdat akkagi. Ini-as ad tt-rreɣ d tayemmat n leǧnas. Ad d-ffɣen seg-s igelliden d waṭas n yegduden. Dagi daɣen, di tseddart tis 17, yenna-d, Abṛaham yeɣli ɣef wudem yettaḍsa. Dɣa yenna deg wul-is, Yenna deg wul-is, ɛni ad d-ilal weqcic i urgaz yesɛan 100 iseggasen di leɛmer-is? Dagi daɣen, xaṭer nwala zdat belli Ṣara daɣen teḍsa mi tesla belli lexbar ttusemma ɣef wayen ɛnan ad d-tesɛu aqcic di tmeɣri-s. Dagi daɣen mačči d Ṣara kan i yeḍsan, ula d Sidna Ibrahim yeḍsa. Dagi ad nwali belli Sidna Ibrahim yella d amdan am nekkni. Ttusemma yesɛa tama-is i deg yella, zemreɣ ad d-iniɣ, yeǧhed, yeǧhed di teflest. Yella tama nniḍen daɣen, am akken yeqluqel akka, amek yeẓra iman-is meqqer, amek ara d-yesɛu. Awal nɛedda-d yakan di tedwilt iɛeddan belli Ṛebbi yenna-yas-d belli yefka-yas-d isem-is, El Shaddai, ttusemma d Ṛebbi anezmar, d Illu anezmar, ulac lḥaǧa iwumi ur yezmir ad tt-yexdem. Lameɛna ur ilaq ara mi ara nettwehhi tura nekkni ɣef Sidna Ibrahim, acuɣer yeḍsa, acuɣer yenna akka, acuɣer yefcel. D amdan i yella. Yezmer mazal ad yefcel ar zdat, ad d-yekker. Lameɛna Ṛebbi ur t-yeǧǧi ara. Akken ur yeǧǧi ara Sidna Ibrahim, ur ɣ-yettaǧǧa ara nekkni daɣen ass-a. Afus-is dima yid-neɣ i yella, yettɛawan-aɣ. Ama saɛd n win ara yeldin ul-is, i wakken ara yesteṛḥeb s wawal-is, s lumuṛat-is, u ad yexdem ayen i d-yenna. Nkemmel ar zdat leqraya? Kemmel, kemmel. Donc, yenna-d ihi, urgaz yesɛan 100 iseggasen di leɛmer-is, asmi yesɛa 100 iseggasen, yenna. I Ṣara tesɛa 99 iseggasen di leɛmer-is. Abṛaham yenna i Yillu, awi-d kan ad yidir Ismaɛil ddaw leɛnaya-k. Illu yenna-yas, ad k-qqareɣ tameṭṭut-ik Ṣara ad d-tesɛu aqcic. Yeɛni dagi, yeɛni, tura kan i as-d-yenna belli ad as-d-yefk aqcic, tura yenna-yas awi-d kan ad yidir Ismaɛil. Netta, yeɛni, tettmeslay-as-d ɣef uqcic, lameɛna-s, Ibrahim yettxemmim kan ɣef Smaɛil. Ɣur-s netta d Smaɛil, uxemmem tidet akkagi ɣef mmi-s n lweɛd. Nwala daɣen amek yesɛa, yeɛni, ṣṣber Sidi Ṛebbi, yella d ṣṣber ameqqran. Mazal yessefham aqeddac-is Sidna Ibrahim, ini-as, nniɣ-ak-d seg-s, yettɛawad-as-d, ini-as, d Ṣara, d tameṭṭut-ik, zemreɣ ad d-iniɣ leḥlal, neɣ taneṣlit, tin tamezwarut i yuɣ di temẓi-ines, deg-s i s-yenna, ad d-tessufeɣ aqcic ara k-iwerten. Nwala deg, yeɛni, amek yettaṭṭaf, akken nehder acḥal d abrid, Sidi Ṛebbi yettaṭṭaf deg wawal-is. D amekdi, d aḥeqqi, d ṣṣber. Nwala amek, yeɛni, zemreɣ ad d-iniɣ amer d amdan. Am nekkni, aṭas i iḥerrek Ibrahim, as-yenna, ad tleɛbeḍ ɣef yiman-ik. Yeɛni, mačči ḥaca Sidna Ibrahim, anta akk iqeddacen n Sidi Ṛebbi, di lɛahd aqdim akka, di tira iqedsen, nwala amek i sɛeddan tiswiɛin di tudert-nsen, yuɛren aṭas, uɣalen armi feclen, llan wid i yuɣalen armi qqaren, a Ṛebbi, enɣ-iyi. Iwumi tudert n tagi? Tusma yella leɛtab akkagi. U leɛtab-agi, nɛedda-d yakan di tedwilt iɛeddan, nenna-d yella leɛtab f imasiḥiyen, ɣef lmumen, akkagi yeddan deg ubrid n Ṛebbi. Xaṭer kra ma nella di ddunit, nɛac di ddunit, ad nettemlil d waguren. D acu, zemreɣ ad d-iniɣ aguren llan ama f yemdanen merra, am wid yumnen, am wid ur numin ara. Lxilaf yellan gar sin igrawen-agi, zemreɣ ad d-iniɣ, widak yesɛan Sidna Ɛisa, mi yesɛan taflest deg Sidi Ṛebbi, ɣas ma mlalen-d waguren, sɛan ɣef anwa ara tteklen. Sɛan isem ɛzizen n Sidi Ṛebbi ɣef izemren ad tteklen. Zemreɣ ad d-iniɣ, yeɛni, wiyaḍ-nni, Ṛebbi mačči d agdud-is, d imdanen-is. D acu, Ṛebbi ur iḥerres ara amdan. Yeǧǧa amdan ad yextir abrid ara yawi. Win i d-yusan, yebɣan ad iddu deg ubrid n lḥeqq, deg ubrid n Sidi Ṛebbi, am netta i yesteṛḥben s lbaraka n Sidi Ṛebbi, am netta i s-d-yefkan tamussni d leɛnaya-s, mkul ass, kra mi iɛac di tudert-is. Ma yella yebɣa ad ixdem yiwen, ad yextir wakken ad yexdem lebɣi-ines, ayen imenna kan, dɣa atan, ur yeqqar ara ma t-id-iwet lḥiḍ, as-iqqar acuɣer. Netta i yextaren ayenni. Imezwura qqaren daɣen, ayen i tzerɛeḍ ad t-tmegreḍ. Tusemma ayen i tzerɛeḍ, ma tzerɛeḍ ibawen, ur d-tmegreḍ ara timẓin akkagi. Donc, ayen i txedmeḍ ad temlaleḍ. Ma tzerɛeḍ aɣebbar, ad d-tawiḍ aɣebbar. Akka, ulac, yeɛni, awal n Sidi Ṛebbi. Tmegreḍ ad teččeḍ seg-s. Tekfiḍ-d awal. Ttwaliɣ Ɛli yebɣa ad d-yini kra. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ, deg wayen i d-neɣra akkagi, nenna-d tura, di tgula-agi kan tura, tella yiwet lḥaǧa ur tt-id-nenni ara, xaṭer uqbel ad d-teḍru, yeɛni, tagla-agi ad tuɣal d licara. Ad tuɣal d licara. Ibrahim ilaq-as ad yamen. Ilaq-as ad yamen i wakken ad teǧhed teflest-nnes. Donc, yesbeggen-d liman-is. Donc, taflest-agi d ayen ilaq ad yesɛu umdan uqbel, kma zemreɣ ad k-d-iniɣ tura, kma ad ssutreɣ i baba Ṛebbi i wakken ad yi-d-yefk lḥaǧa, lliɣ di lexṣaṣ neɣ d acu, lluẓeɣ neɣ d acu, qqareɣ-as, ssutreɣ, qqareɣ-as a Ṛebbi, di leɛnaya-k efk-iyi-d. Kma ssutreɣ akken i Ṛebbi, ma yella deg ixemmimen-iw qqareɣ-as ur d-yettmudd ara, donc ulac deg-s taflest. Mi ssutreɣ akken ikat, i d-ruḥeɣ s tẓallit, ssutreɣ, am akken taflest-nni-inu i sɛiɣ di Ṛebbi, liman i sɛiɣ di Ṛebbi, inuda-d ar Sidi Ṛebbi, i wakken Sidi Ṛebbi ad yi-d-yefk, axaṭer Sidi Ṛebbi yeqqar-d di Tira Iqedsen, di Tagella Tajdiṭ, yenna-yak-d, ssutret-d ad tafem. Ma yella d awal n Sidi Ṛebbi, tḥeqqeɣ yis, sɛiɣ liman-iw deg-s, ma yella ssutreɣ-as, ẓriɣ Ṛebbi ad yi-t-id-yefk. Acu, ur s-qqareɣ ara, a Sidi Ṛebbi, efk-iyi-d un sous-marin, neɣ efk-iyi-d l'avion, ma yella ḥwaǧeɣ aɣrum. Un sous-marin. Tfehmeḍ? Meḥsub ad d-yefk kter n lebɣi, kter n wayen i k-iwalmen, quoi. Ur yi-iwilem ara. Tfehmeḍ? Axaṭer Ṛebbi yeẓra d acu i yi-iwilmen. Yeẓra, ṣṣeḥ. Tura ma yella keččini teɛriḍ, tebɣiḍ lḥaǧa ad tesdariḍ yis, Ṛebbi ad k-tt-id-yefk. Ur s-qqar ara, efk-iyi-d takeṛṛust. Kečč teḥwaǧeḍ, tfehmeḍ, donc, il faut qu'il y ait une concordance, ad yili lmizan deg wayen Ccɣel am akken, semmeḥ-iyi, akken ad s-tḍelbeḍ i Sidi Ṛebbi, efk-iyi-d ṭumubil, takeṛṛust, tettẓallaḍ, keččini ur tesɛiḍ ara même pas le permis. Voilà, akken ikat. C'est-à-dire, ulac lmizan deg wayen d-neqqar, am akken ur tettmeyyizeḍ ara, lɛebd ad iqerrben ar Sidi Ṛebbi, ad s-yini a Sidi Ṛebbi, hata wayen bɣiɣ, ma yella d lebɣi-inek, ssutreɣ-ak-t-id i wakken ad tt-id-tefkeḍ. Ṛebbi yenna-yak i yesɛan ddunit merra, mačči, yezmer ad wen-d-yefk, axaṭer il est riche en bonté, il est riche en, i ak-d-yefk kullec, ddunit akk akk ines. Lɣani. Tura, Brahim yesɛa taflest-agi, swayes ad s-yessutur, ad s-yeqqar, efk-iyi-d mmi. Ṛebbi yenna-yas, ad k-d-fkeɣ mmi-k, weɛdeɣ-k, tura ad k-d-fkeɣ. Ṛebbi ur ixeddem ara kan lecɣal kan akka, à peu près. As-yeqqar akka i d-neɣra, yeqqar-as, lukan kan ad iɛac, deg-s tella teflest, deg-s tella, Ur d-yefhim ara d akken lebɣi Ṛebbi. Ɣef annect-a, tikli akked Sidi Ṛebbi d lakul. Tikli akked Sidi Ṛebbi, Ṛebbi ur s-d-yettak ara ad yissin di yiwet teswiɛt, ad yissin akk ddunit. Am nekkni tura, amek nettqellib ad nissin kullec. Netta Ṛebbi yettmuddu-aneɣ-d ɣef leḥsab n wayen nezmer ad nesɛu ass-agi. Am tura kečč ma tenniḍ-d, temmeslayeḍ ɣef ṭṭumubil, am akken tleḥḥuḍ di ṭṭlam, tleḥḥuḍ deg yiḍ, tceɛleḍ les phares-nnek. Keččini les phares-nnek ur k-ttmuddun ara akk abrid ad twaliḍ ama d aniɣer ad tawḍeḍ. Yettmuddu-ak-d ṭul madam tleḥḥuḍ, madam tafat. Ṛebbi daɣen akken ikat, madam nleḥḥu akked-s, yettmuddu-aneɣ-d ayen i ɣ-ilaqen kan. Tfehmeḍ? I wakken ad nwali ama d aniɣer ad nleḥḥu akken ikat. Donc, s teflest-agi, Ṛebbi yefka-yas-d azal neɣ lqis i wakken ad yesɛu tamusni, tamusni, yeɛni, yeṣfan, mačči d tamusni ixerben, d acu-t Sidi Ṛebbi, d anezmar. Ɣef wagi i s-d-yenna Marnikat, lextan-agi kat, ini-as kra n win yellan deg uxxam-ik ad yexten. Tura Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Brahim, il met en application ayen i s-d-yenna Sidi Ṛebbi. Brahim yexten asmi yella yesɛa 99 sna. 99 sna di leɛmer-is. Ismaɛil yesɛa 13. Ismaɛil yesɛa 13 n sna di leɛmer-is. Yakk irgazen neɣ ddkeṛ yellan deg uxxam-is, xetnen yakk. Donc, il a mis l'application lɛahd n Sidi Ṛebbi. Tura lɛahd, amek s-qqaren, seg wass-a d tasawent, lɛahd n Sidi Ṛebbi, il se perpétue. Il se perpétue, yeɛni ad yeqqim i lebda. Parce que Ṛebbi ma k-d-yini, il va se perpétuer. D tagella-nni yeqqimen i lebda. D tagella, même le signe-nni. Le signe-nni, l'alliance, licar-nni ad teqqim i lebda. Ini-ak, nekkini ad iliɣ d Ṛebbi-nwen, kunwi ad tilim d agdud-inu. S licar-agi kan ad d-temmektim d nekkini i d anezmar i wen-d-yefkan les générations-agi ad d-iteddun. C'est-à-dire, en d'autres termes, madam teǧǧam licar-agi kat, madam teǧǧam tagella-agi i kud-wen i kidi, dderya-nwen ur tfennu ara. Tarwa-nwen, c'est des générations ur fennunt ara. Alors, il faut perpétuer, ilaq ad neqqim, amek s-qqaren, di lɛahd-nni kan. Tura, ccɣel, semmeḥ-iyi kan, tesmektaḍ kan akka ɣef tgella-agi, amek tusa-d akka ccɣel le contrat indéterminé, meḥsub ccɣel akka ma txedmem le contrat akked walbeɛḍ s tenyaḍ, yiwet tikkelt i lebda, xas ur tesɛiḍ acu ara t-yessembawlen, akkagi. Netta yenna-yas-d, yal yiwen n ddkeṛ, ass n wis tment eyyam mi d-ilul, ilaq ad yexten, ilaq ad yeḍher. Ass n wis tmen eyyam. Tmen eyyam i d-nniɣ neɣ telt eyyam? Tmen eyyam, telt eyyam i d-nniɣ, tmen eyyam. Tmen eyyam, tmenya wussan, ilaq s kra n ddkeṛ yellan, ilaq ad yexten. Yenna-yas, wid d-ilulen, wid ad d-ilalen sya ar zdat. Syin, s wass-nni, Ibrahim, 99 n sna di leɛmer-is mi yexten. Netta yettuɣal ar 8 snin tura, tfehmeḍ? Rebbi yebda, d amek d-iniɣ, les conséquences, lukan ma yufa Rebbi, Rebbi akka d lebɣi-nnes. Rebbi yebɣa ad s-d-ifeggen 99 sna di leɛmer-is, ad k-d-sekneɣ tazmert-inu, ma yella txedmeḍ lɛahd-agi, ad twaliḍ d acu d tazmert-inu. Keččini xdem kan lɛahd-inu, sɛu taflest-ik deg yiman-iw, ad twaliḍ tazmert n Sidi Rebbi. Ad k-d-yernu uqcic, u ad teftu, amek s-qqaren, tarwa-ik. Ad tuɣal ɣef aṭas. Donc, lɛahd-agi kan, c'est très, très, mačči d n'importe quoi kan akka. Rebbi yefka-t-id. Donc, tura acu zemreɣ ad k-d-iniɣ, akken nehder di tewwurt-nni iɛeddan, ma akken bdan, axaṭer tella tagi deg ugdud n Isṛayil, asmi d-yebda Sidna Ibrahim. Lameɛna, ɣef taggara, asmi d-yusa Lmasiḥ, Sidna Ɛisa, mbeɛd yeǧǧa-d tamezgida, tamezgida tamenzut di Urucalim, mbeɛd ttasen-d widak ur nextin ara. Alors, mbeɛd yenna-yak, win isem-is, Bulus. Yenna-yak Bulus, yenna-yak lextana-agi kat, ur ilaq ara ad tili d aḥebbas. D aḥebbas i widak yebɣan ad yuɣalen, yeɛni ad issinen Sidi Rebbi. Yenna-yas, ɣas akken kat ur xtinen ara, ur ilaq ara ad tseyyfem fell-asen, ur ttarram ara azaglu n lextana i widak-agi. Lameɛna widak ixetnen déjà mazal-ten xeddmen akken ikat. Amek s-qqaren, yella lawan-nni kat, yella wugur-agi kat, ilaq tamezgida ad taf lḥel neɣ ad taf tiririt i wugur-nni. Paul, amek s-qqaren, Rasul Buṭrus, Bulus, yenna-yas widak i d-yusan ar Lmasiḥ, wid i d-yusan ar tama n Sidi Rebbi, ɣas akken ikat ur xtinen ara, iqbel-iten Sidi Rebbi, wagi d leslak yellan di Lmasiḥ. Lɛahd-agi kat, akken i d-yenna Sidi Rebbi tazwara i Ibrahim, yenna-yas, il va être en perpétuité, ur ilaq ara nekkni ad t-nekkes, axaṭer imasiḥiyen ad s-inin, voilà, ass-agi, puisque nuɣal d imasiḥiyen, ma bɣiḍ ad tissineḍ Sidi Rebbi, ur ilaq ara, ur d-icliɛ ara ur k-d-rnu ara. Lameɛna ur ilaq ara ad nettu, pour perpétuer, amek s-qqaren, bac ad d-nemmekti lɛahd yexdem Sidi Rebbi, commémoration, ilaq nekkni ad tt-neǧǧ d licara, mačči d ayen yessexṣaren neɣ d ayen iferqen abrid neɣ tamussni n Sidi Rebbi. Nekkini, amer ufiɣ, ur nxeddem ara azaglu ameqqran i yal yiwen i wakken ad yissin Lmasiḥ. Lameɛna ma yella nekkni nebɣa ad neǧǧ tagella-agi kat, elle se perpétue dans notre, ad d-nemmekti ayɣer, ilaq nekkni ad tt-nesseqdec, ad tt-nkemmel i usmekti, daɣen d licara, tagella i d-yefka Sidi Rebbi i Abrahim, ad tt-ikemmlen deg-neɣ. Ṣaḥit a Ɛli. Dda Yidir, ma nniɣ-ak, ma yella win ixetnen akka, iḍehren akkagi, neɣ ur yeḍhir ara, ad yettwasellek, xas akken yumen Sidna Ɛisa, neɣ ur yettwasellek ara, xas yumen Sidna Ɛisa? D acu-t wawal-ik? Awal nɛedda-d yakan deg-s, tusemma am win iṭehren neɣ ur nṭehr ara. Leslak mačči, ur ttwaqqen ara ar wayagi. Ayagi, tusemma mačči d lextana i yettselliken. I yettselliken d Sidna Ɛisa, mačči d ayen nniḍen. Acu ayagi yella d awal n Sidi Rebbi, am wakken i t-id-yefka lemɛahda, akkagi, lweɛd i Ibrahim, yenna-yas ad yili dderya n dderya-k, seg lǧil ɣer lǧil. Ǧǧet-id wagi. Yelha umdan, atan awal iɛedda deg-s, di tmezgida tamezwarut, asmi bdan imasiḥiyen akka, di zzman n Sidna Ɛisa. Yella wagur akka gar wid iḍehren, wid ur nḍehher ara akkagi, yella winat. Di lweqt-nni, imir-nni d udayen i yellan ḍehren. Akka. Llan ḍehren, llan wid ur nḍehher ara akka, am les Grecs akkagi, Igrikiyen. Dɣa wid i d-yettasen ɣer Lmasiḥ akkagi, dɣa nutni kkren-d akken ur ḍehren ara. Dɣa yella wagur gar wid, voilà. Dɣa Awal n Sidi Ṛebbi yessefhem-iten-id di zzman-nni, ila Ṛṛuḥ Lqudus i asen-d-immlen leṣlaḥ. Bulus yekker-d akkagi, ṛṛasul Bulus yekker-d yessefhem-iten d acu d lmeɛna. Ur ilaq ara ad yili wayagi d lḥiḍ neɣ d ayen d ẓẓerb akka ara yekkren ayen gar yemdanen. Ayagi mačči ur yettwaqqen ara ɣur-s leslak, leslak nettwasellek. Nekni, ma lewṣaya nezmer ad nefk i watmaten d tiyessetmatin i ɣ-d-yesmeḥsisen, i ɣ-d-yettwalin, belli wi yufan win iṭehren axir. Nekki, wala ɛeddaɣ-d, nekki, ḍehren-iyi deg zzman asmi meẓẓiyeɣ akkagi. Nekki, tella teqsiṭ akken bɣiɣ ad tt-id-ḥkuɣ. Asmi, normalement, nenna-d awal n Sidi Ṛebbi, nenna-d 8 yyam i ilaq ad iḍher uqcic akka, Karim Adilal. Nekki d 12 n ssna deg leɛmer-iw. Asmi ḍehren. Nekki mačči akka i kečč ur ẓriɣ, normalement, nekki asmi ḍehren, rewleɣ qrib ad ssaɛa u nneṣ, snat swayeɛ, s wamek i ṭṭfen. Rewleɣ. Uqbel, uqbel. Uqbel. Justement, asmi d-qesden akka, heggan-d les cadeaux akk, yani sarusin akk, ḥaṣan, ssexdamen-tt akka, zeɛma arrac ḥesben-ten d ayen, ad sen-d-sersen leḥlawat, akk, ddeɛwa idrimen, ddeɛwa, i wakken netta ad yettmuqul kan ar wayen ay yeẓra kan, ad yettu akk iman-is. Sɣeflen-t. I wakken axaṭer ttaggaden, ttaggaden ad ẓren timqestin, ad ẓren, ttaggaden, d ṣṣeḥ. Nekki nniɣ-ak-d 12 n ssna deg leɛmer-iw, asmi i ḍehren. Nekki bɣiɣ ad d-jebdeɣ ɣef teqsiṭ-agi, ittusemma Leqbayel tebɛen ayagi, d acu ur ẓrin ara dima d acu i d lmeɛna-ines, laṣel n tidet-agi. A wi yufan ass-a, ad nmuqel ɣer wayen i d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi. A wi yufan di tedwilt-agi ad testenfeɛ widak i ɣ-d-yesmeḥsisen, i d-yettwalin, ad issinen d acu d lmeɛna lextana neɣ ṭṭhara akka. Ma yeṭher yiwen ad yissin belli ayagi d ayen i d-yekkan sɣur Sidi Ṛebbi, i yebdan seg uqeddac-is Sidna Ibrahim. Am wakken i nesla, nwala dagi awal tɛedda, tenna-d 99 deg leɛmer-is, asmi i yeḍher. Donc, Ibrahim, u mmi-s, yerna yebda deg Ismaɛil, yesɛa 13 n ssna. Nwala dagi daɣen ṭṭhara-agi n Ismaɛil, Ibrahim iquder mmi-s, iḥemmel-it. Deg irgaz n arrac akk i yellan deg twacult-is, yellan akk iqeddacen d tqeddacin, dinna deg twacult-is, arrac akk i yellan dinna, tusemma deg wakli-ines akk ines, deg Ismaɛil i yebda. Ini ikref-d Ismaɛil, yewwi-d Ismaɛil, dɣa irgazen, arrac, i wakken ara yetbeɛ lumuṛ n Sidi Ṛebbi, lemɛahda. D ayen yesɛan lmeɛna tameqqrant wayagi. Yenna-yas-d xdem ayagi, yenna-yas ayen i d-, le reste akka, s liman i yexdem ayagi. S liman, xaṭer yumen. Yenna-yas ad k-d-fkeɣ aqcic, yenna-yas deg Ṣara ad d-iffeɣ, yessefhem-it-id akken ilaq. D acu yefka-yas-d daɣen i wakken ad yexdem ayagi. Yenna-yas kker, nwala Sidna Ibrahim amek i yuɣ awal i Sidi Ṛebbi, amek i yeṭṭef deg Sidi Ṛebbi s teflest, yexdem ayen i as-d-yumeṛ. Akka? Amin. Aɣbel ur yelli ara a Ɛli di 8 yyam, neɣ di 9 yyam, neɣ di 10 yyam, meḥsub mi d-iḥer akka Dda Yidir, 12 n ssna i yexten. Bon, ulac lɛib deg wannect-agi. Nezmer ad nehder fell-as u ad t-id-nɛiwed, axaṭer yesɛa azal d ameqqran ar Sidi Ṛebbi. Axaṭer nekkni tura, di tmetti-nneɣ, ma ad d-terreḍ akka meḥsub argaz ameqqran yeḍher, ad d-tiniḍ yeḍher, neɣ xas akka iɛedda ciṭuḥ leɛmer-nni n ṭṭhara, nettarra-t ccɣel am akken i d lḥecma, netta ulac lḥecma deg-s, axaṭer yesɛa lmeɛna d ameqqran. Awi-d kan amdan ad t-ixdem s nniya, s liman. Ma yuɣal-aɣ-d kan, k-id-fkeɣ asteqsi, ayɣer Sidi Ṛebbi yenna-yas-d i Ibrahim, sext amezwaru meḥsub aqcic ad d-ilalen akka sya ar zdat, xas akken nutni nwala-t-id 99, Ismaɛil 13, sya ar zdat, mkul ddkeṛ ad d-ilalen deg uxxam-ik neɣ di lǧerra-ik, ad s-txetneḍ ass wis 8 yyam. Est-ce que tesɛiḍ tiririt ɣef wannect-agi? Ayɣer mačči ass wis 9 yyam? Ayɣer mačči 3 snin, mačči 4 snin? Ayɣer mačči ssmana neɣ ass-nni kan deg wad ad d-ilal? Kečč tḥerceḍ axaṭer ur bɣiɣ ara k-d-rreɣ, Ala, err-iyi-d. Ur bɣiɣ ara k-d-rreɣ iḍelli, ass-agi tḥerceḍ-iyi, meḥsub ilaq ad d-rreɣ. Ass-agi ad d-rreɣ. Ṭṭfeɣ-k-id ass-agi. D amu d-rriḍ takrabaṭ-nni n zik. Tgerrzeḍ takrabaṭ. Ayɣer 8 yyam? Yani, ur zmireɣ ad k-d-iniɣ d ayen yuran akkagi, parce que lmeɛna n ass wis 8 yyam, Ṛebbi mi d-yexleq ddunit, yexleq-itt-id s 6 yyam, s 6 yyam wussan i yesteɛfa. Ass wis sebɛa yesteɛfa. Donc la génération humaine, yani, tin i d-ilulen ɣef leḥsab l'institution naturelle, yani, seg wakal, tlul-d ass wis 6 yyam, yettɛacen ass wis 7 yyam. Ṛebbi yenna-yas, wagi d le signe qui sera une perpétuelle, c'est-à-dire perpétuellement, yeɛni i lebda, c'est-à-dire ussan yellan dagi di ddunit, aql-aɣ nettɛac wis, zemreɣ ad d-iniɣ ass wis 7 ayyam. Ass n wis 8 ayyam yettak-d ar wass anda ma tfak ddunit, donc la perpétuité, c'est l'éternité. Qqaren ass ameɣlal. Ass ameɣlal. Ass win ad d-iddun i lebda, win ad d-iɛeddun yugar, c'est-à-dire lextana-agi bac ad tperpétuer, ilaq ad tezger si ddunit-agi, donc ussan de l'existence, ayen nessen nekkni d l'existence, d ayen yellan, ad tɛeddi, ad tezger i l'existence. Alors, bac ad tɛeddi i l'existence, ilaq ad yuɣal Lmasiḥ, même yuɣal-d Lmasiḥ, ad teqqim i lebda. Axaṭer d agdud-iw yextar s liman. Daɣen yettak-d licara ɣef Lmasiḥ i d-yusan, netta akked Sidi Ṛebbi ad iɛacen ussan, ass wis 8 zemreɣ ad k-d-iniɣ, c'est l'éternité. Parce que axaṭer nekkni tura dagi kat, nettɛac ɣef leḥsab l'existence-nneɣ, le matériel, ayen yellan, ayen nettwali, ayen nettḥulfu yis, et cetera. Lameɛna bac ad k-yefk Ṛebbi une dimension spirituelle yugaren ayen tettwaliḍ, yugaren ayen tettxemmimeḍ, ad iɛeddi akkin i lebda. Voilà, ass, yeɛni ass wis 8 ayyam, ayɣer i t-id-yefka Ṛebbi am akken, la perpétuité, la perpétuité. Meḥsub iɛedda i wass-nni n 7 ayyam, akken i d-tenniḍ akka, Sidi Ṛebbi ixleq-d ddunit di 6 ayyam, ass wis 7 yesteɛfa, xas akken mačči d ɛeggu i yeɛya, yefka-t-id kan i wakken ad yili d ass n leɛbada, d ass n leḥmadi. Donc, ass wis 8 ayyam, iɛedda i tlisa n wussan i d-ixleq Sidi Ṛebbi, yuɣal d lweɛd, yuɣal d lemɛahda n Sidi Ṛebbi i yeqqimen i lebda. Akka, Ali. Akka, c'est-à-dire, nekkni d ayen ara yeffɣen, d anwa i izemren ad yesɛun asirem, neɣ d anwa i yesɛan, yezmer ad yesɛun taflest i wass, ass wis 8? Ala win umi yettunefk-d sɣur Sidi Ṛebbi. Yettunefk-d Ibrahim, parce que axaṭer ilaq-as teflest ad iẓer belli Ṛebbi d anezmar. Daɣen yenna-yas-d, amek ad ibeddel ismawen-nwen urkelli, u daɣen yeqqar-d, ma twaliḍ di Tira Iqedsen, l'Apocalypse, aweḥḥi, taktabt taneggarut yellan di la Bible, ouais. Yeqqar-d, si mkul leǧnas, si mkul lluɣa, mlalen-d ar lɛerc n Sidi Ṛebbi s leḥmadi, s ccnawi, s tẓalliwin. Muqel tura yebda-d naturellement par, amek s-qqaren, akked Adem akked Ḥewwa. Tura newweḍ-d ar yegduden, ad twaliḍ la promesse-nnes. Amek s-qqaren, tagella n Sidi Ṛebbi, yebdan, ɣas akken, yeɛni, naturellement, yeɛni, biologiquement, s lǧessa-nneɣ tebda deg Adem akked Ḥewwa, lameɛna yefka-yas azal n Umeɣlal, et pour l'éternité, d Ibrahim. Donc, tura Ibrahim ilaq ad tt-yissin, ilaq ad tt-yamen s teflest-is i wakken ad iẓer taggara, mačči kan asma ma tfak ddunit-agi. Ihi, akka i d-newweḍ s imeslayen-agi ɣer taggara n tedwilt-nneɣ. A wen-d-nini aytmaten, a tiyessetmatin d-isellen, tzemrem a ɣ-d-tarum, a ɣ-d-testeqsim, nekkni a wen-d-nerr akka s telqay ɣef wayen yeɛnan lextana. Ur ttraǧut ara si leɛḍil, qqimet di lehna d lxir, lbaraka n Lmasiḥ fell-awen. Amin.